Ajo iyo lah banyak pangalaman Ajo. Nah. Tukang sinetron alah. Ya. Tukang film alah. Ya. Alah tu. Iyo, macam-macam tu. Tukang penyanyi alah lo. Tukang pelagu alah lo. Ah, iyo, iyo. Tukang band lai lo. Ah, kini ko apo lai, Jo? Ah, iyo, masalah pertukangan jo ko mah. Oh, tu. Ah, yang baru kini, Jo? Iyo, ambo macam-macam, iyo, lamo iduik banyak diasai, lamo jalan banyak diliek, jo ndak? Iyo, iyo. Lah bamacam lo, karajo dicubo. Ambo pernah lo karajo di BCA tu, no, tu mah. Oh, BCA. Oh, padek kaji, Jo. Bagian apo tu, Jo? Bagalimang cik ayam. Baternak ayam ambo jo, no, eh. Oh, itu. Ah, dulu pangalaman ambo baternak ayam ko, Daman. Ah, BCA ko? Iyo. Wakatu tu, yo lah dibali ayam. Ah, rumah ambo kan di balakang kesmas ko, puskesmas. Oh, puskesmas, yo. Iyo. Betul? Ah, babuek kandang di sinan. Oh, iyo, iyo. Iyo, di, anu, balakang puskesmas tu, tado tanah awak sinan. Iyo, iyo. Babueklah kandang ayam di. Iyo. Oh, santiang ayam. Kandang, kandang, yo? Iyo. Alah, bidan ko lo nan punyo ulah. Oh, iyo. Ah, anu ko, pel KB nan lah expire ko, nan labiah taun ko. Oh. Baumban ajo ka balakang, tibo di kandang ayam ko. Oh. Oh, tu dimakan dek ayam ko. Ah, tu ndak baranak ayam. Ndak batalua ayam ko doh. Ado Mandua sudah tu. Itulah pel KB dimakan. Mintalah ganti rugi, Jo. Ya, tu bagang di bidan tu lah pindah lo kini. Awak bacewek lo jo bidan tu. Pasal itu lo, Jo, Jo, ndak? Bidan desa. Banyak, Mak. Tombiak di mahal, eh. Ayo nak dicaliak lewat di gese-gese, ayam tu ayam jantan. Iya, iya, iya. Lai didongkak kan ayam jantan. Iya. Ah, caliak nak talua dah. Oh, preso tu mah. Pel KB dan tu sungkah ni ayam. Oh, ajo pasti ado mangan-mangan je nyo tu mah. Ai, waktu kami sisuak. Alah. Ado tu, alah. Ado. Ayo, baso Inggirih lah cubo lo dek awak dulu tu. Jadi guru baso Inggirih. Jadi mah? Di, iyo, di rumah sekolah lo, di kampuang maaja baso Inggirih lo, wak. Diaja dek awak, partamo nan diaja tu. Tukang guru tu, yo? Iyo, tukang guru, wak, wakatu tu. Ah, diaja lah caro baetong baso Inggirih ko. Kalau satu tu one, cubo, tulisannyo one. Oh. Tie ciek, cubo. Two, three, sampai 10 diaja dek awak tu. Ah, sudah tu ari-ari lo lai. Ah, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, diaja dek awak sadonyo. Tu ado lo nak ketek ka surang. Ah, Pak lah, no, ciek lai. Ari nan tasabuik dek Pak lai, no, ciek lai, Pak, teh. Ah, tu, yesterday tu, yo tu, Pak. Iyo dah, Man. Baso Inggirih ko, iyo dikecekan sarik-sarik susah lo, lain arati e, lain tulisannyo, lain baco e, lain lo arati e. Jadi Inggirih tu ado lo kajadian. Sikola di Inggris anak tu. Lahia di Inggris. Amak urang Inggris, ayah urang Inggris. Tapi ndak pandai baso Inggirih paja ko doh. Apo tu? Ah, tu dilakukanlah dek penelitian, dek guru-guru bahasa ko. Dapek kesimpulan. Kiro paja ko bisu. Bisu mah, baso Inggirih dalam. Iya, iya, iya. Sapantun kudo lah palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana lah bacinto Rumi, dari muko lapeh ka bulakang. Yo bedo sabana bedo, akhianyo malapeh ao. Yo rumik sabana rumik, bedo bana den manyabuik. Sapantun kudo lah palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana lah bacinto Rumi, dari muko lapeh ka bulakang. Yo, malang juo, malang juo, untuang den malang. Yo, lah ka nasib, lah ka nasib di badan surang. Diumbuak den nai jo tabu, di barau nan babarikan. Kok tau den nai jak dulu, haram ka den nai iyokan. Den nai tapaga lah karambia condong, babuah lapeh ka parak urang. Alah tadorong yo den nai tadorong, Akhirnyo kini manyasa surang. Yo bedo sabana bedo, akhirnyo malah PHO. Yo rumik sabana rumik, rumik bana den manyabuik. Sapantun kudo lah palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana lah bacinto rumik, dari muko lapeh ka bulakang. Yo, malang juo, malang juo, untuang den malang. Yo, lah ka nasib, lah ka nasib di badan surang. Diumbuak den nai jo tabu, di barau nan babarikan. Kok tau den nai jak dulu, aram ka den nai iyokan. Den nai tapaga lah karambia condo, babuah lapeh ka parak urang. Alah tadorong nyo den nai tadorong, akhirnyo kini manyasa surang. Yo bedo sabana bedo, akhirnyo malah PHO. Yo rumik sabana rumik, bedo bana den manyabuik. Sapantun kudo lah palajang bukik, sabik di awak rumpuik di urang. Baitu bana lah bacinto rumik, dari muko lapeh ka bulakang. Ajo. Ha. Ado carito, Jo. Ato. Ambo dulu kan kuliah di STTS. Ato. Sekolah Tinggi Tinggi.